Assalamualaikum sahabat-sahabat TLS. Kalau aku tanya kat korang, adakah kau seorang Muslim? Pasti korang jawab dengan laju, ya, aku Muslim. Tapi kalau aku tanya korang, sejak bila korang jadi Muslim, mesti susah nak jawab kan? Aku Muslim sebab keluarga aku Islam dan dalam IC aku pun ada tulis Islam. Ini jawapan standard bagi orang Melayu Muslim kat Malaysia. So, Muslim itu siapa-siapa je yang mengaku dia Islam dan mengamalkan ajaran Islam dan juga ada tulis Islam dalam IC dia kan. Kalau ini jawapannya, Islam itu sekadar agama dan menjadi sekadar identiti sosial. Dan seperti perkataan Muslim, non-Muslim. Walaupun Muslim ini majoritinya penduduk dekat Malaysia, tapi masih tak dapat jawapan kepada persoalan sejak bila korang Muslim. Jom kita semak apa maksud Muslim yang sebenarnya dulu. Dari segi bahasa lah kan, Muslim ni perkataan Arab yang berasal dari kata dasar aslama, yuslimu, islaman wa muslimun. Maknanya adalah kepatuhan, ketundukan, kepasrahan. Kata Muslim ni macam orang yang melakukan sesuatu lah. Contoh, kalau lumba itu kata kerja kan, orang yang berlumba dipanggil pelumba. Jadi Muslim ni lebih kurang macam orang yang tunduk patuh lah gitu. Dan ini terkait dengan Allah yang menciptakan alam semesta. So, setiap makhluk yang tunduk patuh kepada hukum yang Allah tetapkan di alam semesta dan juga alam sosial manusia, kita panggil diorang sebagai Muslim. Bukan manusia je yang digelarkan Muslim. Makhluk lain pun Muslim selagi dia tunduk kepada hukum Allah. Maka, apakah mereka mencari din yang lain dari din Allah, din al-Islam? Padahal kepadanya lah berserah diri segala apa yang di langit dan di bumi, baik dengan suka maupun terpaksa, dan hanya kepada Allah lah mereka dikembalikan. Kalau kita tengok surat Ali Imran ayat 83 ni guys, makhluk lain yang selain manusia ke alam ini memang makhluk yang sentiasa tunduk patuh ataupun aslama kepada sistem hukum Allah. Cuma hanya manusia ni je yang asyik mencari sistem hukum selain Allah. Sistem yang selain sistem Allah itu sistem buatan manusia, hukum-hukum buatan manusia yang diorang rasa diorang lebih bijak dari Allah. So, satu-satunya makhluk yang boleh kafir adalah kita manusia. So, korang boleh pilih untuk jadi kafir ataupun jadi Muslim. Faham? Katakanlah, kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub dan anak-anaknya, dan apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi dari Tuhan mereka. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun di antara mereka, dan hanya kepadanya lah kami menyerahkan diri. Korang tengok ayat 84 tadi. Tak ada beza antara semua nabi-nabi dan Rasul Allah. Semuanya pun Muslim, menyerahkan diri kepada Allah. Kenapa? Sebab mereka semua diajarkan dan diwahyukan din yang sama, din al-Islam, iaitulah sistem hukum Allah. Okey, sekarang dah faham sikit lah kan apa tu Muslim dan din al-Islam. Jadi konsep Muslim dan din ni lebih luas dari sekadar agama. Tapi masih tak menjawab lagi persoalan tadi, sejak bila korang Muslim? Apa yang aku cerita tadi sebenarnya adalah asas dalam kita nak jawab persoalan tu. Kalau aku tanya, adakah kau seorang Muslim? Kita boleh kembangkan ayat tersebut menjadi, adakah kau seorang yang tunduk patuh kepada sistem hukum Allah? Nampak? Jadi soalan sejak bila korang jadi Muslim tadi tu, kita pun boleh kembangkan jadi, sejak bila kau jadi orang yang tunduk patuh kepada sistem hukum Allah? Guys, nak jadi seorang Muslim tu bukan just simply mulut je cakap aku Muslim, ataupun sekadar tunjuk IC ada tulis Islam. Jadi Muslim tu adalah sikap hidup yang real dalam kehidupan kita. Orang yang Muslim ni, dia adalah orang yang jalankan sistem hukum Allah dalam segenap kehidupan dia. Kena menyeluruh, tak boleh memilih-milih hukum, barulah real Muslim. Tapi nak dapat hukum Allah secara real, ada ke? Secara dasar lah kan, kena ada 3 syarat utama untuk jalankan hukum Allah. Yang pertama, aturan.
ataupun undang-undang Allah yang tertulis di dalam kitab. Tak boleh ada hukum lain di atas hukum Allah macam hari ini. Syariah duduk di bawah sekali dalam hierarki mahkamah. Yang kedua, rakyat atau umat yang siap untuk tunduk patuh kepada hukum Allah. Yang ketiga, wilayah atau teritori untuk tegakkan hukum tersebut. Tak bolehlah kalau tak ada tempat, kan? So, hari ini dalam negara kita ada ketiga syarat ni? Tak ada, kan? Kalau tak ada, maka belum ada hukum Allah yang boleh kita tunduk patuh. Jadi kau Muslim, sejak bila kau tunduk patuh kepada hukum Allah? Hukum yang ada hari ini bukan hukum yang Allah turunkan, tapi hukum buatan manusia. Tapi masa dah nak sampai sebenarnya untuk din al-Islam itu kembali tegak kat muka bumi ni. Cuma ketika sistem itu tegak nanti, adakah kau yakin kau akan jadi orang yang Muslim?